Nampaknya ada armada Paeja yang ganti armada. Kembali lagi ke Bumel. Paeja Lebak Bulus. Ya, siap. Kepel. Angkatan pagi dari Kojengkang. Paeja Lebak Bulus sekarang ganti unit sementara dengan unit Bumel. Masuk garasi Putri Luragung. Paeja sementara memakai unit Bumel. Dan unit AC-nya kayaknya sedang ada perbaikan. Paeja Lebak Bulus memakai unit Bumel. Dan yang AC-nya nampaknya sedang ada perbaikan. Nah, itu dia unit dari Sahira Paeja Lebak Bulus yang AC-nya sedang dalam perbaikan. Dan di sampingnya ada Ripoli Lebak Bulus yang kayaknya hari Selasa libur nggak berangkat. Info akhir tahun, Paeja memakai unit Bumel dulu sementaranya. Paeja yang AC sedang istirahat dulu. Kayaknya sedang dalam perbaikan, ada perbaikan. Dan ada Bumel Sahira Ampera 36. Wow. Kenapa cengorok? X-nya perang mana dipakai dulu sama Sahira Paeja Lebak Bulus. Ripoli sedang dalam perbaikan hari Selasa dan besok Rabu siap diberangkatkan. Nampaknya Sahira Burdah Depok sudah siap-siap mau berangkat sebentar lagi. Hari Selasa Burdah Depok tetap berangkat. Oke, sekian dan terima kasih. Mohon maaf bila ada salah-salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.